Shalom, selamat malam bala menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Malam tu malam ke penudi kitai begulai ba halaman Facebook enggau YouTube Hope Media Sarawak dalam program Gempuru Sembiang Online Bahasa Iban. Arap kitai semua terus beserakup begerempung dalam ngereja pengawa Tuhan ba timpuh ujung dunya tu. Keringka pengarap kitai sampai Yesus datai kedua kali. Ngiring nyanyi kitai lemai tu iya nya bala ari gerija SDA Sampun Moyan. Khotbah malam tu deka dibai Pastor Elipson lalu tojuk khotbah iya nya Sungai Jordan enggau Yesus. Sepemanjai program tu kami bisi kumpulan ari semua gabungan pastor daerah ti deka besampi ungkup kita. Kenataika peminta kita dalam aplikasi WhatsApp baka ke dipantai ba skrin tauka ruangan komen. Bisi negeri ke manah amat Kitai meda enggau pechaya. Besampi bala kitai. Tuhan Apai kami di serega, kami meri besai terima kasih ke nuan Tuhan ke semampai kasih sayau ke bala kami. Lemai tu Tuhan kami besampi minta nuan merekat ke pastor kami iya ke mai jaku ke dalam seminar tu ngambi ke jaku nya lagi tau didinga manah amat didinga bala sepeninga di luar din. Kami mega besampi ke bala-bala peninga ke seluruh dunya tu iya ke ninga pejaku ke baik pastor kami tu. Berekat ke semua jaku tu Tuhan ngambi ke nya sida tau bedampih besemak agi ngambi ke sida tau ngambi Tuhan Yesus nya meh ke Tuhan sida. Terima kasih Tuhan lemai tu kami nyerah ke sampi tu dalam nama Yesus ti nyadi Juruselamat kami semua. Amen. Beri puji ke Tuhan kitai Jesus Kristus, sekali agi meri selamat betemu ngagai bala menyadi dalam peransang pengarap online kitai kali tu. Shalom, aku meruan besampi ngambi ke Roh Kudus seruran ngiring kitai lebuh maya kitai mending ke peransang pengarap baka ke lemai tu. Sekali agi enggau aku Pastor Elipson Maing dalam ngangkatka pengarap enggau tema Jesus semak datai. Besedia lalu bejaga. Sebedau kitai berengkah, aram kitai besampi. Ya Tuhan, ti Allah Taala di serega, kami meri puji ke Nuan Tuhan, laban sehari tu, iya nya hari kami dilepaska. Tuhan, terima meh kami nyadi nembiak Nuan, lalu kami begunaka Nuan. Ngambika Nuan nyelamat kami Tuhan. Lalu nuchika penyalah kami, ngampun dosa ti udah digaga kami. Awakka Nuan ngiring kami, Tuhan, dalam pelajar tu. Iya ke beguna amat alai kami mutuska pengidup kami nitihka Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Tajuk pelajar kitai kali tu iya nya Pelajar ti kelapan, mandi enggau Jesus ke Sungai Jordan. Nama kebuah kitai baptisa? Nyadi kitai nemu pengidup meruan nya pemeri ari Allah Taala. Tuhan ngangau semua mensia ngambika bisi peluang ngaduka kaul ti udah putus enggau Tuhan sebedau penatai Iya. Diatu Tuhan ngemendarka tiap-tiap mensia ngambi bagi ke diri empu pengidup ti nadai bebayar. Pengidup meruan nya pengidup ti diberi Allah Taala ti enda mu bebayar. Nya alai tiap mensia ti endang keran deka nyadi peranak serega. Setiap kitai keran amat enggau utai ke dijuluk tu. Enti baka nya, pendiau peranak menua serega patut nitihka atur ke patut udah diperintah nitihka atur menua serega. Enti kitai ke diau ba menua serega, kitai patut bisi utai ke enda tau enda ngelaika kitai nya peranak menua serega. Lalu enti kitai udah nyadi peranak menua serega nya, kitai beikrar setia penuh nitihka rukun negara ba menua serega nyin. Lalu nitihka atur perintah menua nyin, lalu senurutka nama utai ti disebut ulih orang diau di menua nyin. Nya alai bala menyadi, Barang sapa deka bempu pengidup ti meruan, iya patut nunda ke atur serega. Iya nya kitai enda tau enda diadaka baru. Nama kebuah iya? Nadai pengidup enti mengkang idup ba pendiau ti bedosa ari asal. Idup meruan nunda ke atur serega mega patut diadaka baru. Kebuah iya bala menyadi, dosa semina ulih dituchi tauka ulih diapus nengah darah Jesus, lalu iya bisi nyebut, ai, Roh Kudus, enggau darah. Nyadi pengawa nyadi imam nya pengawa ke udah dikereja ulih Jesus. Imam nya meh ti ngasuh ngereja pengawa betuchi. Sebedau ngagai atur tauka kitai ngagai endur ti kudus. Lebuh maya Jesus diregang ba Hari Lima, dia kain tirai ti digantung dalam Rumah Sembiang lalu charik bebelah dua ari atas ngagai baruh. Dalam Matthew 27 ayat 51, tu madahka Jesus udah ngereja pengawa nyadi imam ti ngasuh pengawa betuchi dikereja sebedau kitai ngagai endur ti tauka tama ngagai endur ti kudus. Jesus meh pintu penama ngagai menua serega. Munyi ke disebut dalam Hebrew bagi semilan ayat 10 ngagai 12. Lebuh Kristus datai nyadi Imam Besai, Iya tama sekali aja ke belama-lama iya endur ti kudus, ukai ngena darah kambin tauka darah sapi, tang ngena darah Iya empu lalu bulih pengelepas ti meruan belama iya. Jesus udah nyadika piring ti nadai penimpang ngagai Allah Taala, deka nuchi ati kitai ari pengawa ti jai, ngejung Iya ke ngejung kitai ngagai pemati, ngambika kitai ulih betuaika Allah Taala ti idup. Dalam ayat ke-14. Nyadi pengawa baptisa iya nya pengawa ngelai ke bendar iya. Ngelaika tiap iku anak Allah Taala nengah Jesus empu. Piring Kristus empu nya meh ke dikena kena muai dosa. Di dalam ayat ke-26 bisi nyebut Iya udah ngayanka diri sekali aja ba pengujung dunya. Nyerahka diri empu nyadi piring ti kena muai dosa. Lalu genap iku mensia enda tau enda mati sekali aja lalu udah nya diakim. Jesus diserahka sekali aja ngambika muai dosa orang ti sanggup nerima iya nengah baptisa. Iya deka pegari baru kedua kali ukai ngelai nembiak iya agi tauka ngereja pengawa ngampun dosa tang deka nyelamatka orang ti udah nyadi nembiak iya. Nama kebuah kitai dibaptisa, lalu nama ti dikumbai baptisa? Dalam Bup Kudus madahka baptisa nya ngubur tubuh kitai enggau ai ngambika tau diadaka baru ari pengidup ti lama lalu roh Tuhan nya diau ba kitai, lalu kitai nyadi mensia ti baru. Baptisa tu amat beguna. Nitihka dipadah John tiga ayat lima, Enggau bendar aku madahka kita, nadai siku orang ulih tama tauka meda Perintah serega, Perintah Allah Taala, enti iya enda diadaka ulih ai enggau Roh. Barang sapa ti arap, orang ke arap lalu dibaptisa, deka diselamatka tang orang ke enda enda arap nya tadi deka diukum. Nemu kitai reti ti disebut dalam ayat nya tadi, orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamat. Nemu kitai reti utai ke disebut dalam ayat nya tadi iya nya, orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamatka. Jesus enda madah enti enda dibaptisa, orang nya enda selamat. Tang tu perintah orang ti ngereja pengawa nyelamat, pengawa nyadi imam enggau pengawa juruselamat, kena ngepun lalu ngelai kitai ti keran deka diselamatka ulih Iya. Pengarap enggau baptisa iya nya pun pengidup orang Kristian. Pengawa nyediaka baptisa keterubah iya ba penyanggup baru dipunka ulih John Pembaptisa ngena chara kitai nesalka dosa lalu patut diadaka baru ngambi tau nyadi peranak menua serega. Kitai tau meda di dalam Injil Matthew bagi tiga ayat ke-16. Injil Matthew bagi tiga ayat satu ngagai enam. Lebuh maya nya John Pembaptisa datai lalu belabuh ngajar di menua puang Judea. Ku iya, Nesalka ati kita, laban Perintah serega nyau semak. Pengawa baptisa keterubah iya digaga bechuanka Jesus. Dalam Matthew 3 ayat 1 ngagai 6, sida ngaku dosa sida, lalu iya maptisa sida ba Sungai Jordan. Nya alai Jesus ditu ngajar baptisa ti bendar. Lebuh iya pansut ari dalam ai, iya tekala nya meda langit tebuka. Lalu Roh Kudus nurun ngagai iya baka burung achang. Jesus minta diri dibaptisa laban kena ngamatka semua utai ke dikedekaka Allah Taala. Munyi ku dirikod dalam Matthew bagi 3 ayat 13 ngagai 15, John nguji nagang iya. Ku John, Aku baru patut dibaptisa ulih nuan. Lapa nuan datai ngagai aku? Tang ku Jesus nyaut iya, Awakka baka nya aja diatu. Laban ngena jalai nya, kita deka ngamatka semua utai ti dikedekaka Allah Taala. Nama ku iya dia tadi? Iya nya kena ngamatka semua utai ti dikedekaka Allah Taala. Reti baptisa iya nya nitihka dipadah ulih Peter, nesal sereta lekaka dosa kita, genap iku kita lalu dibaptisa Dalam nama Jesus, awakka dosa kita diampun, lalu kita deka nyambut pemeri Allah Taala. Nama tadi ku iya nyebut dia? Dosa kita diampun, lalu kita deka nyambut pemeri Allah Taala, iya nya Roh Kudus. Udah kitai dibaptisa, nama pekara ke patut dikereja kitai ti arap? Bisi sekeda beberapa pekara iya ke perlu amat dikereja kitai. Ti kitai udah dibaptisa, iya nya kitai patut belajar ngasika Jaku Tuhan tauka ngelatih diri empu kitai belajar ngasika Jaku Tuhan. Kedua, iya nya kitai ngingatka pesan ti udah dipadah Tuhan ngagai kitai, iya nya awakka kitai nemu dua bagi pekara dalam pengidup kitai, iya nya kitai rinduka Allah Taala Enggau pengabis ati kitai. Lalu udah nya kitai rinduka diri sama diri mensia. Nyadi tu meh utai ke diajar oleh Jesus bekenangka pekara-pekara ti besangkut paut dalam pengarap kitai ngambika kitai nyadi orang ti baru. Peter meritaka Jesus nya Kristus ba hari Pentekosta. Nama kelai sida nerima berita nya, nemu kita? Dalam Kisah Rasul 2 ayat 41 bisi ngerikod, Mayuh sida arapka jaku iya, lalu dibaptisa. Kira 3000 iku orang nambahka raban sida dalam sehari nya. Nama atur ti udah diberi Paul sepengudah iya mansutka penerang pasal atur penyelamat? Bisi dirikod di dalam Kisah Rasul bagi 22 ayat 16. Nama agi dianti, angkat lalu dibaptisa, lalu dosa nuan sereta besampi ngangauka nama Iya. Nama ajar pengarap pasal meri diri dibaptisa? Bisi mega ditulis di dalam Rom bagi 6 ayat 3 ngagai 6. Tentu kitai nemu lebuh kitai dibaptisa besaum dalam Jesus Kristus, kitai mega dibaptisa besaum enggau pemati Iya. Nya alai ulih baptisa, kitai dikubur enggau Iya sereta besaum dalam pemati Iya. Ngambika kitai baka Kristus ti udah diangkatka ari mati ulih kuasa Apai ti bemulia, baka nya mega kitai tau idup dalam pengidup ti baru. Enti kitai betanya baru bala menyadi, nama ajar pengarap senentang diri dibaptisa? Rasul Paul nulih di dalam Rom bagi 6 ayat 6. Lalu kitai nemu, pendiau kitai ti udah dulu udah diregang begulai enggau Kristus. Awakka tubuh kitai ti diperintah gaya mensia ti bedosa ari asal tau dirusak, ngambika kitai enda agi nyadika ulun dosa. Enggau nengah janji tu bala menyadi. Dalam bup Galatia bisi madah, ayat ti ke-27, Kitai dibaptisa Kitai dibaptisa dalam Jesus Kristus, nya alai kita bempu gaya pendiau Kristus. Munyi ke udah dirikod di dalam Jude, James dalam ayat 24 enggau 25. Mulia ke Iya ti ulih ngintu kita ari teterap, ti tau mai kita ngagai mulia Iya enggau ati ti tuchi, enggau pengaga ke besai di mua Iya. Ngagai Allah Taala siku aja pengelepas kitai, ulih sapa? Ulih Jesus Kristus Tuhan kitai, beri puji, mulia, pengering, enggau kuasa kenyau ari kelia ke maya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Sekali, Apai Umang, iya nya siku lelaki ke udah nentu nitihka Jesus. Iya udah mutus runding ka dibaptisa hari siti. Tang bini iya nyangkal iya nyadi Kristian. Sampai ka mai sarak. Tu meh penguji ke enda enda nyagi iya nyadi Kristian. Nya alai bini iya enda setuju meda iya dibaptisa. Tu meh ti ngenusahka ati iya. Sapa ti ka dititihka iya, sekali ke iya nitihka jaku bini iya tauka sekali ke iya nitih jaku Allah Taala. Nyadi sekali Apai Umang tu tadi tetemuka peransang jaku di dalam Injil Matthew bagi 10 ayat 37 ngagai 39. Dalam ayat nya bisi nyebut, Orang ke rinduka apai tauka indai sida lebih ari sida ke rinduka aku, enda tau nyadi murid aku. Lalu orang ke rinduka anak lelaki tauka anak indu sida lebih ari sida ke rinduka aku, enda tau nyadi murid aku. Lalu orang ke enda ngesan regang diri empu lalu nitihka aku, Enda tau nyadi murid aku. Orang ke ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya, lalu orang ke deka ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, ku iya, deka ngidupka iya. Ari peransang tu meh Apai Umang lalu milih nitihka Jesus, nitihka jaku Jesus, lalu iya dibaptisa pagi siti. Nyadi Apai Umang tu udah milih. Laban keran deka senurut ke Allah Taala. Laban iya laban dia iya udah ngasai pengelantang ti meruan. Sitan sigi keran deka matak ke Apai Umang tu ngagai pengerusak. Tang enda ulih laban Apai Umang tu bepanggai ba pengering Tuhan Jesus Kristus. Pengelantang nya udah diterima iya lebuh maya iya dani ari ai. Angkat ari ai. Nya alai ke pengujung cherita tu tadi bala menyadi, bini iya dalam cherita tu tadi ngumbai diri deka sarak enti iya dibaptisa suba tang diatu iya ngalih nitihka teladan laki iya lalu meri diri dibaptisa. Tu meh gaya bala menyadi Apai Umang meda seling kebuah iya baptisa, laban iya nemu Jesus diregang ungkup iya. Jesus diregang ungkup nebus dosa iya. Jesus diregang mega laban Jesus ke meri pengidup ti baru ngagai iya. Jesus diregang mega laban Iya ke meda Apai Umang tu nyadi peranak menua serega, nyadi anak Allah Taala. Lalu iya dibaptisa laban ke meda Apai Umang tu tama masu diri ngambika tau tama ngagai menua ti kudus. Nyadi pekara bukai mega ke patut dikereja kitai kena kitai ngingatka pengelepas kitai nadai utai bukai ke dipadah Jesus iya nya nyambut Paskah. Iya nya nyambut perjamuan tuchi. Laban kitai begunaka Jesus nuchi pengidup kitai ari dosa. Lalu nya meh chara kitai ngemaruhka diri kena kitai muai rampang pemenchi, rampang penyumbung, rampang temegahka diri, pengamu enggau mayuh agi. Enti kita ngereja pengawa tu ngagai kaban kitai, nama dipadah dalam Bup Kudus ngagai kitai? Kita deka beberekat. Nya alai roti enggau anggur iya ke iya ke udah diserah kitai ngagai Tuhan, iya ke udah diirup enggau udah diempa kitai nya ngelambangka tubuh enggau darah Jesus ti udah disediaka nuchi meresi ke dosa kitai laban kitai udah nyadi peranak serega. Awakka kitai seruran ulih nyadi orang ti keteruba nuchi diri sebedau kitai tama ngagai perintah iya ke dikedekaka iya. Nya alai Jesus ngerembaika jari iya mai nuan enggau aku nitihka iya. Kati ku iya, Aram, titihka aku. Nama saut nuan bala menyadi? Kati ka nuan ninga kangau iya, lalu nitihka iya? Beri meh diri kitai dibaptisa dalam nama Allah Taala Apai, Allah Taala Anak enggau Allah Taala Roh Kudus. Anang lembau bala menyadi. Laban empai laun alai endur kitai nesal lalu nguing. Laban kitai udah meda dunya ti nyadi diatu. Tuhan sigi seruran nukangka jari Iya. Laban Iya sigi udah ngamatka semaya Iya enggau nuan, ngagai nuan enggau aku. Lalu ngirit nuan enggau Iya mandi ngagai Sungai Jordan. Jesus dibaptisa ba Sungai Jordan kena ngamatka peneka Allah Taala. Lalu nuan mega patut ngereja pengawa ti sebaka baka Jesus, iya nya diadaka baru ngagai Perintah Tuhan nengah baptisa. Laban pengawa nyelamat tu dikereja ulih Jesus, lalu iya udah ngepunka pengawa tu ngambi kitai nitih iya. Lalu beberekat meh pemilih ti diambi nuan sehari tu. Enti nuan ka nitihka Jesus anang beratka diri empu. Jesus madah, Bai semua mak berat iya ke ditanggung nuan, laban aku deka ngasuh iya lempung. Laban aku ka ngasuh mak nuan lempung. Bala nyadi, mak ti dibai kitai nya mayuh amat. Ti ngasuh kitai pemadu berat. Indah tu mega kitai ngasai. Ti kitai nadai utai, kitai nanggung iya. Enti kitai bisi penusah, enti kitai bisi pemedis, enti kitai bisi pemarai, tauka mayuh amat penusah bukai ti nuntung kitai, nguji kitai dalam dunya tu, nya meh utai ti. Berat diterima kitai. Nya alai Jesus deka ke semua utai tu lempung ba kitai. Tegal nya tadi iya ngangau kitai nyadi anembiak iya. Berengkah ari iya ti udah nyuntu ngagai kitai lebuh maya John Pembaptisa nimaptisa iya. Laban dia iya nyeling siti pekara, mensia enda tau enda nesal. Ngelekaka dosa iya. Lalu enti kitai ngereja nya, bisi pekara ke perlu amat dikereja kena ngamatka utai ke deka Allah Taala. Iya nya awakka kitai dituchi sebedau kitai tama ngagai endur ti kudus. Nya alai bala menyadi, pengawa nyelamat tu mudah agi dikereja Jesus enti nuan milih deka dibaptisa. Lalu beberekat meh pemilih ti udah diambi nuan sehari tu. Bai ngagai Jesus semua mak berat iya ke udah ditanggung nuan, lalu iya deka ngelempungka semua mak nuan. Bala menyadi, aram meh kitai datai ngagai Jesus enggau ati ti tebuka, enggau ati ti keran, enggau ati ti beamat-amat. Laban kitai nemu, pengelepas nya udah disemaya ulih Jesus barang orang ti datai ngagai Iya. Enggau chara Iya deka nerima Roh Kudus, iya nya nengah baptisa, lalu nyadi orang ti baru. Nyarai lantang meh ati kitai bala menyadi ke udah nerima Jesus. Laban ba maya kitai udah nerima Jesus, kitai udah dibaptisa, kitai enda takut enda nangi ke semua utai ti nyadi ngelingi kitai. Lebuh maya Iya datai, Iya semina ngesah ngambi kitai ngagai menua ke udah disediaka Iya. Nya alai tegal nya bala menyadi ke sehari tu anang lembau sereta anang kakang. Ba ati nuan enggau aku milih nerima Jesus nengah jalai nuan deka dibaptisa. Aku besampi ngagai kitai iya ke ba luar, iya ke udah meda rancangan tu, ngambika kita nemu Jesus besedia nukangka jari iya belama muka pintu ati kita ngambika kita besedia nerima iya. Ke pengujung timpuh tu, anang kitai enda bala menyadi, laban kitai enda nemu bila Jesus datai, lalu kitai nadai ulih tama ngagai endur ti kudus enti kitai enda bebasu dulu. Nya kebuah tadi Jesus ngirit kitai, mai kitai mandi enggau Iya ba Sungai Jordan. Terima kasih. Selamat betemu, puji Tuhan lalu Tuhan merekat semua kitai. Amen. Aram begulai enggau aku dalam sampi. Aram kitai besampi. Tuhan Petara kami ti bekuasa di menua serega. Terima kasih. Laban Nuan manah amat enggau kami. Nyentukka Nuan udah meri peneka ati Nuan nyerahka Jesus mati atas regang nyadika siti ari jalai ke patut dikereja kami mensia iya nya nerima Iya. Tang Tuhan, kena kami bempu pengidup ti baru, kami enda tunda mega nitihka peneka Tuhan. Nitihka atur Tuhan, iya nya nengah baptisa. Awakka lebuh maya kami nyerahka diri dibaptisa, baka ke udah dipunka ulih John Pembaptisa, lalu tiap iku kami, iya ti nesal, iya ke ngelekaka dosa, diberi ngambika tau dibaptisa. Nya alai Tuhan, enggau jalai nya, Nuan tau ngasuh kami nyadi baru. Lalu baka nya mega Tuhan, Jesus udah meri teladan ngagai kami dibaptisa. Ukai ketegal iya siku Petara, tang ketegal iya meri chunto meri teladan awakka kami nitihka utai ke dikereja iya Tuhan. Nya alai aku besampi ngagai orang ti udah nyediaka diri nerima Jesus lalu besedia deka dibaptisa nundaka Jesus. Begulai enggau Jesus mandi di Sungai Jordan. Awakka pemutus ati sida Tuhan baka ti dikereja Apai Umang, sida iya keran deka ninga jaku ari Nuan. Ukai nitihka jaku mensia. Tu meh pengidup ti baru ke diberi Tuhan ngagai sida. Ukai pengidup iya ke enda chukup dikereja kami di dunya tu. Nyelai Tuhan nya meh chara Nuan ngasuh kami tama ngagai tempat ti kudus, iya ke udah disedia Nuan ungkup tiap iku orang ti arap. Terima kasih Tuhan laban pemanah Nuan nya kebuah kami nyerah awakka kami seruran ba jari Nuan. Di dalam nama Anak Nuan Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Terima kasih laban udah begulai enggau kami sampai ke pengujung program malam tu. Arap ke jaku Allah Taala ke didinga kitai nya tadi meransang sereta muka runding meri penemu ngagai semua bala kitai. Kami mega deka meri bup Harapan Hari Esok secara percuma ngagai semua bala kitai. Lalu kami deka ngirumka bup tu nitihka alamat endur kita diau. Terima kasih. Allah Taala merekatka semua kitai.